Governor da MEITEI KHUL ngakpa singda Khutlai surrender tawru haiduna Touhallaga Kuki Shingna Nongmei Kaptharakhiba Asi Taraina Loupham Thokte HAINA LIWA LAMBI BOKUL MAKHONG NUPI KHUNNAI MEIRA PAIBI AMADI APUNBA HEIRANGOI THONG MEIRA PAIBI na PHONGDORAKLI Hiram asiga mari lainana Manipur Press Club ta pangthokpa pawgi mifam amada LIWA LAMBI BOKUL MAKHONG NUPI KHUNNAI MEIRA PAIBI advisor Khundong Bam Sasi Mukhina hai Security Force na KHUL ngakpa sing Jingkhong Jingya da leirano Jingkhong Jingya gi KHUL sing Security Force na matik chana ngak selagani haina thajaba piramdaga thangnaba mikupta Kuki Shingna Kangchop Kadangban Kautruk amadi Senjam Chirangda drone bombing tawrakhiba thodok adu miyamna kaudre Kumja English Nation Kulhumdoi gi May 3 dagi haurakhiba irang asida ngasi fawbada Security Force na micham miyamgi thawai amadi lanthung ngakpi senbiba ngamdana lakle Oirakliba pibam asida matau karamna miyamna Security Force singna thajaba thamgadawribano Karisu tawroi haina thajaba kayara khana pikre adubu maral lejadaba pikliba angang fawbo yauna Kuki Khutlai paiba singna minungsi leitana hatok pikre Handakta Manipur Governor na KHUL ngakpa singna paiba Khutlai pikhala u haiduna Khutlai kaya khongutkhre Haujikti Khutlai su paidrabanina Kuki Shingna hek landarakpada hingphamsu leiraroi Security Force na kadai fawbo aikhoigi mateng pangbigani haibase aikhoi muna khanthaba matam yore haina mahangna makha tana phongdokhe Manipur da laiba CSO IMAIBN MEIRA PAIBI punamak se kholau amatang lauminasi akoi Manipur se iramdam se kalhodaba taragadi tungi generation lehoriba isa su singse kadai da laigani kari charaga hingani hujik churasampur changba yadriba kangpopi changba yadriba more changba yadriba sigi mi mayam sina mamitei mapi taraga leiri sigidi kari dogadage habedi governor na ngasi phawda maka phongna thajaba pidraga Khunai pikhala uhaina tarik date fix tau dana Khunai khonggatlaga noya nahan bayam ama thingkapla loraga ngarang Nongmei Kapthare sigi khalluraga ima hoidi ahing tumba yadi isana su sonjabani na tension su lei